Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 1 tut 6 ciq kèní 15 ciq vdòng taq kèní íe. Gvrayí dvzv́r daqò we vsvng tiq pè dì daqí, ang bø̀ng nø Yohan íe. Yapè dì daqì lòng nø vsvng shvngbe nø ang taq kèní lvkv́m rà dø gá lòng dvpvt shvkse wáshìlv́m dvpvt íe. Ang vdè nø gá lòng mví, iwe gá lòng dvpvt shvkse wáshìlv́m dì daqì. Vsvng í dv́ngte svng vwànalv́m gá lòng mvdøng nø rvgaq tø̀m svng dì daqì. Rvgaq nø ang kà taq kèní bø̀n yv̀ngì we ínìgø, rvgaq tø̀m svng ang dì daqì kvt rvgaqí ang svng mvshaò. Ang nø ang vdè svngrì yv́ng dì daqì nìgø, angò svngrìí ang svng màtòò. Iwe ang bø̀ng taq kv́m nø ang svng vtō dv́ngte svng nø gvray angcè ílv́m vmíng vkv́ng angí zíò we. Gvray angcè ílv́m nø cíng shvwi vl vsvng í gv̀lò yv́ng kèní mví, vsvng nøt kèní gø mví, gvrayí shvcvtnò we taq kèní wa íe. Mòngkà nø shagóng í daqì nø nøngmaq nvng tiqdø vl daqì. Ang pòngbv̀ng ngor we svng gø nøngmaqí yv̀ngyv̀ngshà. Welòng nø jejú nvng dìng lòng dv̀nzø̀ng we vpè gvray angcè lòngzà pèò ngor dvgùng íe. Yohan nø ang dv̀ngø shvkse wáshì nø yadø vkiqe. Ngà mèpvng dì daq pè ang nø ngà mvdv̀m térìng pè íe wvng nø vzv̀ng kèní shø̀nò pè nø yapè íe. Kadø íe wani ngà shini mvvl dvgvp kèní ang nø vv́lshaq íe wae. Kadø íe wani ang dv̀n shóng we jejú taq kèní nøngmaq shvngbeí nø jejú mvdv̀m jejú lún bǿshà. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe tá bǿshà we mòngkà svng dvdvm vjá ngì nø cúnshìlv́m dvshvt mvyønge. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq.